Turimwo abo bantu, ndazi ntibabuze kwera. Mbere ubu ngira nibo benshi, naho bataba benshi ndazi ntibabuze. Icyo nohanura abantu bameze nk'abo ni uko iyo abana bateye intambwe bakagera mu bigero, umuvyeyi si byiza ko aja kubabera inzitizi, nabareke, kuko kubaka urugo ni babiri. Harya muvyeyi igikorwa ciwe si ico kuja gucagura, si ico kuja kuvuga ngo wowe ngo urumva ngo uva ngaha ngo utegerezwa ku Muco akaranga ego, nkuko rero twari twabivutse, tubanze dushimire uwejeje kutwakira, umushyitsi wacu. Ariko murazi yuko iyo urugo rwagendewe ruba rusa n'urutewe, ariko byose tugashira amatsinda mu gihe ashoboye kutwidondora tukamenyana. Iyo twagiye, tubanze dusabe umushyitsi wacu atwidondore kugira ngo tuze kubana tuziranye twese. Akoze cyane. Umuco Ni twese. Akaranga Rusange. Je nitwa Nitunga Matilde. Ego, murakoze. Ngira murumva izina ryiwe. None Nitunga Matilde, waduteguriye iki kuri uno munsi uri hejuru? Kuri uyu munsi uri hejuru nabateguriye umugani. Tutegere neza kuko harimo inyigisho kumbure tuza gukuramwo izo bandanye idufasha. Umugani w'uyu munsi uvuga uti, jambo ry'umutwe rivuga riti: "Umugani wa Mujambere na Giruko." Habaye umugabo yitwa Ngiye, akaba yarafise umugore wiwe, barabana neza. Baraheza bavyara umwana w'umuhungu w'ikinege, bamwita Mujambere. Mujambere amaze gutangura guca ubwenge, batangura kumwigisha umwuga wa se wiwe, kuko se wiwe Ngiye yakora umwuga wo kubumba inkono. Barabimwigisha nyene arabimenya, abandanya kuri uwo mwuga wo kubumba inkono. Umunsi umwe wa muhungu Mujambere atanguye gusoreka, niho se we yamubwira ati: "Mwananje, niyo hagera kuja kurondera umugore, uzogende mu ntara za kure kugira ngo tugwize inshuti za kure." Mujambere avyumvise ati: "Ego muvyeyi, navyumvise." Nyuma y'iminsi mike cane se wiwe aca arapfa. Nuko rero Mujambere aca asigarana na nyina wiwe. Mujambere abandanya akora wa mwuga wo kubumba inkono. Imyaka irahera n'iyindi, Mujambere abona yabaye umusore ageze ku rushinga. Niho yabwira umuvyeyi wiwe yari asigaranye ati: "Ma," ati, "je numva ngo nogenda kurondera umugore." Nyina we wamaze kuvyumva aca amubwira ati: "Mwananje, wibuke ijambo so wawe yakubwiye." Mujambere aramwishura ati: "Rirya jambo ndaryibuka, sinogyibagira." Cambere agira akamubwira ati: "Mbere ejo nzinduka ngenda." Mujambere uwo munsi yaburabiye mu rugi, nuko yafata akayira bukeye, aragenda, aragenda urugendo rurerure. Niho yavamwo ahura n'umutamakazi, bararamukanya. Mujambere araheza arabwira uwo mutamakazi ikimugenza. Wa mutamakazi amaze kuvyumva agira ati: "Yo mwananje, ndazi umukobwa araha yitwa Koya, ariko rero se wiwe abantu bose bagiye kumusaba yama basaba amananiza. Emwe, sinzi yuko muzohuza nawe." Mujambere nawe ahari ati: "Je notomboza nkahashika," ati, "nta ngorane vyontera, je ivyo yombwira vyose novyemera." Nuko rero wa mutamakazi aca amubwira ati: "Rero nuze ndaguhereza indaro kugira ejo tuzoce tugenda ndakwereka aho hantu uwo mukobwa ari." Niwe yaheze akaharara. Hama rero bukeye baca baragenda no kwa wa muhana wa Giruku, barashika maze baraheza bavuga ikibagenza. Wa mugabo Giruku avyumvise ati: "Jewe umwana wanje ndamubahereza, ibintu bisabwa je ndabasaba ibintu bitatu, ukabinyemerera nta ngorane, je umugeni ndamuguhereza." Arambwira ati: "Icya mbere, niba ushaka gutwara umukobwa wanje, uzomukuye ku ndaro." Ati: "Icya kabiri, umukobwa wanje ukamutwara, ntuzokwigera umukubita kandi ntaze yigere asonza. Icya gatatu naco, niyo napfa, niwe uzoza kunyakira mu cobo." Mujambere avyumvise ibyo byose, ariyumvira kungene aheba kuvyemera, aca yibuka rya jambo se we yamubwira. Niho yaca avuga ati: "Jewe ibyo byose umbwiye ndavyemeye." Amaze kuvyiyemeza rero, niho baca bapanga umunsi bazoza gutorera uwo mugeni. Mujambere rero aca arataha muhira na wa mutamakazi. Uwo musi rero bavuganye umaze kugera, niho bagenda baratora wa mukobwa. Giruka araheza aravuga ijambo yuko ibyo yamusabye byose yabyemeye, n'abashinga ntahe bavyumva. Nuko rero mugeni baramumuhereza, barabana, barabana neza, baravyara, bararondoka. Nyuma y'imyaka 10 Giruku arahwera. Nuko rero baratangura bategura ingene baza kumufuba. Baragenda baramushikana mw'itongo ry'abapfu. Bashitseyo barimba ibinogo, barimba ikinogo. Bahejeje baraheza baravuga uwaserukiye umushinga ntayaserukiye umuryango, niwe yaheza abwira Mujambere ati: "Wa mugabo we, ubutigu burageze, urazi ibyo wiyemeje, genda rero umwakire mu cobo." Wa mugabo umutima uramwanka mu nda, ariko rero abura uko agira koyo umugore wiwe. Atangura kuguma arira, yiyumvira ingene apfakaye, abuze n'umuvyeyi. Inkuru y'umwana isubira inyuma. Koye aguma ararira, yiyumvira ingene abuze umuvyeyi n'ingene agira apfakare. Bugingo rero bahejeje kwimba ca kinogo, baramubwira ajeyo. Wa mugabo ajya umutima amenyo, araheza aragenda kwakira sebukwe. Bamaze gushira rero umubiri wa sebukwe mu cobo, baca babona nibafurira ibivu, umubiri uza gusigara hejuru, ni hamwe wosanga n'imbwa zimuzuye. Baca bavuga: "Toya, ahubwo rero twagize ikinogo gitoyi, reka tubakureyo kugira ikinogo tucongereko." Baca batukura wa mubiri wa sebukwe, bawushira ku ruhande. Baca bamubwira nawe aveyo, arabanza aranka. Babashinga ntibabonye yavyanse, baca bamukurayo ku nguvu. Baca basubira kwimba ca kinogo kugira kibakwira ari babiri. Bugingo rero bahejeje kucimba, baca bamubwira ati: "Rero subirayo umwakire sobukwe." Nawe araheza yihagarara, akababwira ati: "Jewe rero murazi ko ndi mujambere, ubwa mbere nagiyeyo ndamutora mu nkura yo ku nguvu." Ati: "Burya rero je sisubirayo, kuko noba nivuguruje n'izina ryanje, jewe sinivuguruza." Abashinga ntahe bavyumve, bavuga ati: "Erega nivyo, ivyo avuze birumvikana, niko mwamukuyeyo ku nguvu, yari yabankiye, mushaka musubizeyo kandi." Nuko rero Mujambere ashakira uko araheza abandanya ubuzima n'umugore wiwe Koya. Sije nohahera.